Mon enfant est mort, notre enfant. Maintenant, je n'ai personne d'autre sur terre à aimer que toi. Mais qu'es-tu pour moi? Toi qui jamais, au grand jamais, ne me reconnais, toi qui marches à côté de moi comme on marche au bord de l'eau, qui bute sur moi comme sur une pierre, qui suit son chemin toujours plus loin et qui me laisse dans l'attente. Un jour, j'ai pensé que je te tenais grâce à l'enfant, toi qui es si fuyant. Mais c'était ton enfant. Une nuit, il est cruellement parti en voyage. Il m'a oublié et jamais ne rebroussera chemin. Je suis de nouveau seule, plus seule que jamais. Je n'ai plus rien de toi, plus d'enfant, pas un mot, pas une ligne, pas une pensée, et que quelqu'un prononce seulement mon nom en ta présence, il sonnerait étranger à tes oreilles. Pourquoi ne pas simplement mourir, puisqu'à tes yeux je suis morte? Pourquoi ne pas faire ce grand voyage, puisque tu m'as délaissée? Non, bien-aimé, sois-en assuré, je ne t'accuse pas, je ne veux pas ternir la joie de ta maison en t'accablant de ma détresse. Ne crains nullement que je ne t'accable de nouveau. Pardonne-moi, je devais crier ce qui pesait sur mon âme en cet instant où l'enfant gît, mort et abandonné. Cette fois seulement je devais te parler, puis je retournerai de nouveau, sans un bruit, dans l'ombre, de cette manière dont j'ai toujours été à tes côtés. Mais aussi longtemps que je vivrai, tu n'entendras pas ce cri. Ce n'est qu'à ma mort que tu recevras ce testament d'une femme qui t'a aimé davantage que toutes les autres et que jamais tu n'as reconnue, d'une femme qui n'a cessé de t'attendre, que tu n'as jamais appelée. Peut-être vas-tu m'appeler, et pour la première fois de ma vie, je vais t'être infidèle. De l'autre côté, je n'entendrai pas ton appel. Je ne te laisse aucune image ni aucun signe de moi, de la même manière que tu ne m'as rien laissé. Jamais tu ne me reconnaîtras, jamais. C'est le destin de mon vivant qu'il en soit ainsi dans ma mort. Je ne vais pas t'appeler pour ma dernière heure. Je m'en vais sans que tu connaisses mon nom ni mon visage. Je meurs sans regret. Je sais que cette mort te laisse indifférent où tu es. Si elle pouvait te faire souffrir, alors je ne mourrais pas. Je ne peux écrire davantage. Ma tête est si lourde. Mes membres me font tant souffrir. J'ai de la fièvre. Je crois que je vais devoir m'allonger sans plus tarder. Peut-être est-ce bientôt la fin. Peut-être pour une fois le destin est-il bon envers moi et que je n'aurai pas à les voir partir avec l'enfant. Je ne peux plus écrire. Adieu, bien-aimé, adieu, je te remercie. C'était bien comme ça, malgré tout. Je veux te remercier jusqu'à mon dernier souffle. Je vais bien, je t'ai tout dit. Tu sais maintenant. Non, tu supposes maintenant à quel point je t'ai aimé, sans même que cela t'ait pesé. Je ne te manquerai pas, ça me console. Rien ne changera dans ta vie belle et rayonnante. Ma mort ne t'affectera pas, ça me console, amour. Mais qui va t'envoyer les roses blanches de ton anniversaire? Ah, le vase est bien vide. Ce petit souffle, cette petite respiration dans ma vie qui tournoyait une fois lent autour de toi s'essoufflera également. Bien-aimé, écoute, je t'en prie. C'est ma première et ma dernière demande. Fais-le pour moi. À chacun de tes anniversaires, c'est un jour qu'on n'oublie pas, procure-toi des roses et mets-les dans le vase. Fais-le, bien-aimé, fais-le comme d'autres font dire une messe annuelle en mémoire d'une femme aimée. Quant à moi, je ne crois plus en Dieu et je ne veux pas de messe. Je ne crois qu'en toi. Je n'aime que toi et je ne veux continuer à vivre qu'en toi. Ah, rien qu'un jour dans l'année avec ce grand dépouillement, ce dépouillement dans lequel j'ai vécu à tes côtés. Je t'en prie, fais-le, bien-aimé. C'est la première demande que je te fais et la dernière. Je te remercie. Je t'aime. Je t'aime. Adieu. La lettre tomba de ses mains tremblantes. Puis il réfléchit longuement, confusément, lui revint le souvenir d'une fillette voisine, d'une jeune fille, d'une femme dans un établissement de nuit, mais c'était un souvenir indistinct et confus, à la manière d'une pierre dont on peine à distinguer les contours, une pierre dont la silhouette scintille et frémit dans l'ondée. Des ombres allaient et venaient, mais ne formaient pas d'image. Il palpait les souvenirs de sentiments, mais sans se rappeler quoi que ce soit. Il avait l'impression d'avoir rêvé de tous ces personnages, d'en avoir rêvé souvent et profondément, mais seulement rêvé. Puis son regard tomba sur le vase bleu de son bureau. Il était vide, vide le jour de son anniversaire, pour la première fois depuis des années. De peur, il sursauta.
Il lui semblait que soudainement, une porte invisible s'était ouverte et qu'un courant d'air glacé soufflait d'un autre monde dans sa chambre calme. Il sentit une mort proche et il sentit un immortel amour. Quelque chose jaillit des tréfonds de son âme et il pensa à l'amante invisible, de manière éthérée et passionnée, comme on pense à une lointaine musique.